cikɛ wä kä through, cikɛ wä kɛ nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ media. Ba yɛ wä jiäk kɛ jɛ. So mëë ji̱ ram mi la gɔ̱ri, yɛn gaat diaal kɔn la gɔ̱r tiɛt ti kɔn a gɔ̱r yɛn kɛ täämɛ. Kä cäŋ la gɔ̱r ni wän kä bä, kɛ jɛn wä ki̱t ɛmɛ käm luɔt cuɔ̱ŋ rɛy gɔ̱r wä kɛ jiɛn ba lar yɛ. Mɔ wä kɛ wä jiɛn ba lar yɛ. Plus yɛn nɛy tin kɔn ti la SPLM-IO supporters ti rɛy wec kä Nairobi. Whether ji̱ ram mi ti kɛ position kä SPLM-IO party, ciɛ thilɛ ji̱ position. Kä ŋa̱c kɛ jɛ ti raar guamɔ. A wa kɔn tämɛ yɛn nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ SPLM-IO ti cia rɔ bar gua̱n ti yɛn tin. Te yɛn kɛ information ni ti wee raar ti yɛl kɛ kɛ. So lar yɛn diaal lar bä ɣöö tiɛt ti tëkdun yɛn nɛy ti kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ, a la wec Kenya la ni yio̱w thi̱n. Jɛn an dee gɔ̱r nɔmɔ dee lar yɛ kɛ nhiam. Riet dämɛ dɔ̱ŋdiɛn ba wä kä kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ media. An go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ce̱tkɛ min ca lar yɛ bä some individuals bä kɛ mention. Nɛy tin kɔn in ŋa̱a̱th ɣöö dee lat ɛmɛ dee lat ɛ kɛn. So ŋän cɔalɛ yɛ kä min cɔalɛ yɛ kɛ jɛ mi ci Kuoth ɛ lät kä kɔn. Kɔn nɛy ti kɔn lät kä social media. Ri̱wdan diaal ŋuan, especially kɔn nɛy ti ti ɣöö mama mual diaal, thank for watching. Ɛ jɛ tiɛth bä wee ti thi̱n. Bi message ɛmɛ wee kä ji̱ bä ma Nyabor jiö yɔ biɛ naŋ kɛ rɔ kɛɛl. Kɔn nɛy ti kɔn lät kä social media kɛ kɔn ji̱ riɛŋni. Kɛ kɔn ji̱ riɛŋni ti nyin ŋuan ti canɛ riɛk wi̱c Jinub Sudan, canɛ kap wi̱i̱dan. Mi cäŋ ca raan ca ji̱ gua̱nan te thi̱n. Ca ji̱ dee liep wä ba i̱ wä lu ciɛ kɛ mi luɔk a gari. No, dee inä on the spot. Dee inä right away mi ca ji̱ käp ram mi ciɛ kɛ nɛy ti kɔn. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö kɔn kɛ kɛn kɔn jɔw nɛni diaal kɔn ti jɔw. Ɣöö bi do̱r tekɛ kuay today te kɔn kɛ tet thi̱n. So mi tɛm mi gɔaa mi ci Kuoth lät kä kɔn banɛ celebrate, okay? Gatdan ni Mak Ba Ŋot Gɔk. Gatdan ni Mak Ba Ŋot Gɔk. Ca nɛn kɛ kɔr juɔk mɛ ci wä. I think last week. Ci Kuoth ɛ moc kɛ muc dɔ̱diɛn. Cɛ muc dɔ̱diɛn cɛ nööŋ rɛydan. Cɛ lɔa kɛl kä Lɔw tëë kɔn ɛ tɛy kɛ wur jäŋ cɛ nööŋ. Ca dap ɛ kɛn kɛn aman dhuaarɛ. Tɛm mi go̱o̱rä bä ku la̱r kɔn in nɛy ti kɔn bä mention ɛ täämɛ. Bä yɛ la̱r nɛmɛ. Ka̱n kɔn cɔl ɛ gatdan ɛ bia luaŋä kä ka̱n kɔn cɔl ɛ ɣöödi. Tiɛmɛ yɛ ɣöö kɔn ɛ ti̱ti̱ canɛ la ji̱ do̱r kɛl. Nɛy ti kɔn ruac kä social media canɛ la ji̱ do̱r kɛl. Mi cäŋ tɛɛkɛ nyaran mi kuɛn kɛn täämɛ ciɛŋ ɛn mëë nyaŋ yɛn dɔ one day mi wa nyaadä wä kuɛn. Bɛ tekɛ nɛy ti bä cɔl kä nɛy ti kɔn i̱ cakɔ ko̱r ɛmɛ a gɔaa tɛr kɛl. Cɛ ala wä cia la generation dä. Ciɛ jɛn. An bä yaŋ media ba ka̱m raar one day mi wa wä tekɛ nyam mi ba kuɛn. Ciɛ jɛn. Ba ka̱m raar, ba ka̱m raar mi cɛ choose kä yɛn nɛy ti diaal ɛ tɔ. Kä bä raar la lär ɣöö te kɔn kɛ kuɛn nyadan ja kuɛn kɛn. Mi te rɛydan ama kɔ ŋa̱c jɛ ɣöö sacrifice ciɛ lat ciɛ mi tɔt. Ciɛ easy. The same kä ŋätu mi te mi ci ŋɔŋ ŋɔŋ tɛmɛ dee do̱ran kɛɛliw päl ba dee ran choose kä yɛn nɛy ti kɔn te kä social media. Dee jiö bia raar kä bia luaŋä kɛnɛ mɛ kɔ ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö bia ŋa understand. Bia liŋ a gɔaa ɣöö mi go̱o̱r yaŋ dɔ̱ wɛ liŋ. Ciɛ jɛn. Ŋän ba kä yiëë dila. Ba kä yiëë ɣöö jiö yɛ gatdan ca kɔn dap gat mi cɔal kɛ Duŋdi̱i̱t. Duŋdi̱i̱t Mak Ba Ŋot Gɔk. Ram mi la liŋ kä Duŋdi̱i̱t media ca Duŋdi̱i̱t puɔ̱nydɛ ca dap. Kuɛ la tɛth lɔc mi dee ciek kɛ ŋu kɔn i̱ tëë kɔn ɛ ca gatkiɛn bul ni kä Nasir kä Pangak rɛy dhuaar mi cɔal kɛ Lɔw Nuer community. Gat ɛmɔ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö kɔn i̱ kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ media bi raan tekɛ $10, bi tekɛ $10 gua̱a̱th ti̱i̱ thi̱n ɔ. Bi tekɛ $10 gua̱a̱th ti̱i̱ thi̱n ɔ kɛ tɛth lɔc mi banɛ dhol mi cɔal kɛ Mak Ba Ŋot Gɔk banɛ la̱r thank you kɛ jɛ. La̱r nɛ Mak Ba Ŋot Gɔk nɔ̱ɔ̱nɛ jɛ ɣöö ci kɔn lät kɛ kɔn lät kä mi gɔaa. Mak Ba Ŋot leny kɔn diaal kɔn i̱ diaal ti ruac kä social media ti kɛ buɔ̱m lɔaac kɛn ŋɛɛny. Ɛ jɛn wur in wur pa̱ny la kua recognize ɛn naath. Pa reason Mak Ba Ŋot la ruac kä Jubɛ. La ruac kä Jubɛ mi thilɛ security la ɣöö jɛn ɛ ram kɛl mi ci tëkdɛ thuk. Mak Ba Ŋot bɛ raar ni kɛ ko̱r ëëdan ɛ tuɔɔk kä Nasir mɛ ca gat kɔn mɛ ca kɛ bul. Cuɛ Mak Ba Ŋot cuɛ rɔɔdɛ cuɛ Duŋdi̱t media cuɛ ka̱m raar. Jɛn ɛ ram kɛl mi la, ala ɣöö jɛn ɛ ram kɛl mi lät kä social media ni wala jɛn ɛ lät mi di̱t gat nan kuɛ nɛn. Cɛ lät ni wal ni kɛ gua̱a̱m ɛ bär bat mɛ ci kumɛ Salva cɛ bä ben raar la kumɛ gibila kä cuɛ nyuur. Mɛ ca do̱rɛ ca nä. Mak Ba Ŋot mi la ruacɛ cɛ bur wi̱cɛ kɛ ko̱l. Cɛ wi̱cɛ cɛ bur kɛ ko̱l ala ɣöö ɛn gua̱a̱r mi la ruacɛ thi̱n cɛ bur wi̱cɛ kɛ ko̱l. Ɛ jɛn wut mi go̱o̱r ɣöö den ɛ jɛ recognize kɔn Nuer community mi tɛkɛ mi ci ben mi ciɛ kɛ ɣöö nɔ. Den ɛ la̱t kä jɛ kɛ tɛth lɔaac kä den ɛ nyuɔ̱th jɛ puc jɛ puc ɣöö ji̱n ɛ ji̱n gat kɛl mi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn kɛ dɔ̱r. Mi ci Kuoth kɔn moc kɛ muc kɛɛl rɛy mucni tëë kɔn ɛ ca näk kä Pangak, rɛy mucni tëë kɔn ɛ ca näk rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ rɛy Lɔɔkä, rɛy mucni tëë ca näk kä Nasir. Tëë ca waŋ jiäk kä ci gua̱n rɔɔdɛ sacrifice rɛy muɔ̱n kä Junub. Ya jama wur mɛ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö den ɛ jɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r, den ɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r, den ɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r through gat ɛmɔ ci ben ɔ. Gat ɛmɔ den ɛ jɛ lor, den ɛ jɛ köp la wa kɔn manɛ dap bä diaal. Amäni kɔn i̱ kɔn lät kä social media. Bi team social media bɛ ŋa̱c kä bɛ gat ɛmɔ bɛ welcome kɛ gat, ɛ gat mi ca America ɔn poc kɛ jɛ. Kɔn i̱ diaal kɔn la wiee kɛ kɔn i̱ diaal kɔn la nin kä nyuurä kä social media. Ɛ jiath lɔc kɛ ca dor thuk. But ci Kuoth mer kɔn poc kɛ Mak, kɛ Duŋdi̱t Mak Ba Ŋot Gɔk. A jɛn ŋun a jɛ la wut an kɔn diaal kɔn ni diaal ti ruac kä social media ram a wä te go̱rɛ gat da wä kɛ wä nhiam ba dam ni wut. Banɛ wuni tëë kɔn a ya ni bakɛ banɛ kɛ cuɔl. So ŋän ci ala yɛ yɛn itin kɔn go̱o̱rɛ ba mɛn cɔn tɛmɛ a wä banɛ nɛ mɛ naŋ a la lat. Mi banɛ mak ba ŋuɔt banɛ jɛ guil kɛ jɛ kä banɛ nyuɔth jɛ. Ɣöö kɔn jiɛ media käp kɔrɔ danɛ nɛ. A jɛn kula wee kɛ kɔn a yi mi ca da wee dak kɛ kɔn banɛ gaak. Mi ci ji̱ nɛy ti kɔn ti ca ja̱ ɛ nɛy tin kɔn kula ji̱ nyiri kɔn. Mi cikɛ wee bäkɛ ɛ wee dhɔrun ŋa wee dhɔrun la kɔn a lar kɛ kɔn nuɔri. A wee kɛ kɔn nuɔri bɛ ku jɔy today. But ci Kuoth kɔn moc kɛ muc gatdä mi dho̱o̱l mi ca dap a gatdan mi ci rɔɔdɛ sacrifice rɛy muɔ̱ɔ̱n kä Juba, South Sudan. A jɛn an go̱o̱rä ba lar kɔn. So bi message nɛmɛ wä kä dämaar ni wä kuny kɛ ti gui̱ gua̱a̱th ma wä kuny go̱o̱rä yio̱k kɛ ti $10. Wä kuny go̱o̱rä yio̱k kɛ ti $10. Bi ŋä inbox ba ruac kɔn ji̱ ba ji̱ kam detail wä jɛn go̱o̱rä jɛ. Mama mual diaal go̱o̱rä yio̱ku man Nyabor Jiö. A jɛn Nyabor Jiö nɔm dee ri mä bo̱o̱r nɔm ca dap cɛ bä raar ɛ dee ti pua̱ny nɔm a kui̱ lot. Baba Gattuaŋ go̱o̱rä yio̱ku. Dhol mi cɔal kɛ Cieŋ Nɔa go̱o̱rä yio̱ku. Ram mi ciek kɛ Ruth Nyalel, Nyalel ŋa̱c jɛ ɣöö te kɔn kä yio̱k kɛ thil i̱ lat ciek kɛ Nyandɔw te kɔn diaal jäl kɔn ɛ bam. But liemnɛ ban kä go̱o̱r kɛn tɛɛnä kɔn kɛ banɛ gatdä mɔ banɛ jɛ guil. Banɛ duŋ di̱i̱t mak ba ŋot gɔk banɛ jɛ guil. So yɛn ɛ ti̱ti̱ ti cä mention ti kɛ dhol mi cɔal kɛ Thar Jiath Liey, Thar Jiath Liey, Thar Jiath Liey bia raar. Thar Jiath Liey, Thar Cieŋ guɔ bä na raar thi̱n. Kɛ tɔ̱n wuni tëë ya nä ca wur kɛl ya dap ɛ mak ba ŋot gɔk. Bɛ raar ji̱n Thar Jiath Liey go̱o̱rä yio̱k kɛ ti $10. Yɛn mama Nyakol go̱o̱rä yio̱kun ram ɔ 10, ram ɔ 10. Ram ɔ 10, yɛn diaal, yɛn ji̱ Thar Jiath Liey. Ci jiök go̱o̱rä yio̱k ti 10. So message mɛ kamɛ jɛ kɔn kɔn irɛ kɔ ruac kä social media. Wä banɛ duŋ di̱i̱t mak ba ŋot gɔk banɛ jɛ guil. Duŋ di̱i̱t mak ba ŋot gɔk min ci ala gatdɛ ca puɔ̱ny ni mer kɔn. Banɛ jɛ guil. Banɛ jɛ guil kɔn iti diaal iti kän gua̱n bɛ raar. Cuarɛ jɛ bi wä naŋ ci maŋ liɛm ɛ yɔ kän ɛ liɛm. Car ni jɛ wä jɛn ɛ duun an kɔn diaal cɛ bia ŋän dee lät ɛ la ŋän. Cɛ jɛn dee lät ɛ la ŋän. But kɛ wä nyuɔth ɛ jɛ yiëë wä kɔn mi li̱w kɛ kɔn kɛɛl ɛ duun duur. Banɛ lat kɛɛl. Plus yɛn man ni gatdä diaal tin kɔn i̱ cia jɔwdä cia liŋ bä. Yɛn i̱ diaal kɔn i̱ cia jɔwdä cia liŋ ti la ji̱ maarä. Man ni yɛn i̱ diaal kɔn tin tɛth lɔc ran bä kä mi lat kɛ nuääri. Nɛmɛ ɛ unity. So jɛn ɛn a lar yɛ ruac mi ci kɔn lath ni jɛ lät ɛn täämɛ lath ni jɛ lät. Brother wä kuny tɛ yuɔr ji̱. Wä bi yio̱w ku ti $10 go̱o̱rä kɛ bi ŋäc in bɔk. Baba Gattuaŋ go̱o̱rä yio̱w ku ti $10. Mama Mual diaal go̱o̱rä yio̱w ku ti $10. Ruth Nyalel go̱o̱rä yio̱w ku ti $10. Cieŋ Nɔa go̱o̱rä yio̱w ku ti $10. Thar Jiath Liey go̱o̱rä yio̱w ku ti $10. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ti̱ti̱. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ti̱ti̱ go̱o̱rä yio̱wkun. Go̱o̱rä yio̱wkun. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ti̱ti̱ tin kɔn la ruac kä media ni kiɛn kä tekɛ page kä platform ni kiɛn ti go̱o̱rä yio̱wkun. Pla ji̱ ram a cieŋ a nɛnɔ. Ma tɛth lɔcdɛ kɛ mi ci Kuoth ɛ lät kä kɔnɔ. Kɛ ɣöö wut mi ca dap rɛy wun ti ca nä ti ca gaat manä ca kɛ bul kɛ mac. Kuanɛ gatdä mɔ kuanɛ jɛ welcome. Lo̱c kɔn diaal tɛth. Banɛ Kuoth jiɔ hallelujah kä banɛ jɛ blessed. Deri yɛ käp kɛ bi̱i̱, deri yɛ käp kɛ tik, deri yɛ käp kɛ ŋu, jɛn an lät kɔnɛ. So duŋ di̱i̱t mak ba ŋot gök. Cɛ ji̱ welcome to the new world. Kä ci lɔcdä tɛth kɛ cɛ ji̱ nɛn wä ji̱n ca jɛ dap ci la wut ro̱l nuɔ̱ɔ̱ri. Mi Kuoth malä bɛ ji̱ poth. Jɛ lan an go̱o̱rä nɔmɔ ba lar kɔn kɛ wäär ɛmɛ pla ɣöö yɛn ɛ kɔn te kä East Africa kä Nairobi tiɛt rɔɔdun. Ala ɣöö duɔ̱ɔ̱r kuɛ wä jiäk ɛ tämɛ kɛ yɛ. Yɛn ji̱ media ni kuɛ a ruac päl biɛtdɛ. Biɛtdɛ, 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 biɛtdɛ. Ɛ cäŋ a ji̱ ram mi ti kɛ ŋa̱t kä. Cäŋ a ji̱ ram mi ti kɛ mi guiy ji̱ wee jɛ ni ca ji̱ bi käp. Dɔ̱ŋ la ruac ji̱ ŋa̱t kä. Ni diaal kɔn ni yɛn ga lar yɛn ni gɔaa tam tɛm thilɛ ram pal kɛ. Ram pal kɛ. Yɛn ni diaal kɔn la ruac la ca yɛn lar pa̱ny ɣöö kumɛ thil pa̱ny jiäkɛ. Tiɛtdɛ wur nan ca yɛn tekɛ history mi nan ni wa yɛn jɛ kɛ wä ca ran pan kɛ 2018. Ran pan kɛ 2018. So ca bɛ yɛn kɛ yɛ ruɔn wal mɛ ko̱di kɛ ram ɛ dan gua̱a̱r dan ɛ pat ɛ jɛ ni. Thilɛ ŋa̱t kä. Okay. Kä mɛ ci ŋäcɛ kä WhatsApp du ma diɛɛr. Kuɛ explain why ci ŋäcɛ kä WhatsApp du. So ca pat ca ran pan kɛ 2018, mɛ ran pat kɛ 2018. Kanɛ jiɛn gua bä rɛy dan ci jɛn. Ɛn tämɛ ya yiɛn ɛ walɛ ji̱ ram mɛ ci ruac ni thaar. A yɛ yiɛ bɛ päl däär mɛ ŋäcni ɛ gɔaa ya i̱ gɔ̱a̱r piny. Ŋäcni ɛ gɔaa ya i̱ gɔ̱a̱r piny. Gat man dɔŋ. Gat man dɔŋ a liɔŋ mi go̱o̱ri. La kuŋ in trouble la ɣöö ji̱n ci rɛw du ku jiɛl la wur kɛ rɛy wuni tin. Rɛy wuni tin jiɛt ya. Lo̱c ni raan. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ya ba i̱ lo̱c ɛ ga̱ri, ga̱ri diaal lo̱c ɛ gat ma dɔŋ, gat ma dɔŋ ci wi̱i̱ jiɛ. Gat ma dɔŋ go̱o̱rɛ counseling, go̱o̱rɛ wä ba naŋ duel wal. Ci wi̱i̱ jiɛk a pitdɛn wa la cɔl ɛmɛn ciaŋ ɛ lär ɛ nya lär. Yani kuɛ ma luɔtdɛ. Kɛ jɛn. So nɛmɛ jɛn ɛn a go̱o̱r a bä la̱r yɛ yɛn ɛ tin kɔn i̱ cal kɛ ji̱ media diaal ciɛ yɛn nuɔrɛ diaal tin kɔn in tin cuŋ kɛɛl kɛ dɔr jɛ rɔy nan go̱o̱r a bä la̱r kɔn nɔmɔ. Ɣän cä rɔɔdä mɔc kɛ li̱p a mäth ala ɣöö kamɛ nɛɛn do̱r an ciɛ kɔc ɛmɛ ciɛ ma ŋä lɛl lɔ. Wi̱cä a lɛl ben piny nɛɛn ŋä tɛn yɛ ben a ci ben kɛ ŋä raar ciɛ ta̱a̱ mi ciɛ ta̱a̱ la tɛŋä ni wɛn. Go̱o̱r wä bä rɔɔdä lɛ moc kɛ ni̱n a mäth kä social media. Mi wee tekɛ ti bɛy bɛy ŋän mi la no̱o̱ŋ raar ɛlɔ̱ŋ wee mi tekɛ ti bɛy bɛy ti nɛɛn a ti wi̱i̱ ba naath ba ka wɛɛr wee tekɛ mi ci tuɔɔk guamɛn. Cu kamɛ lɛɛr mɔ ciek ɛn tämɛ ŋä lɛ ɛlɔ̱ŋ ciɛ jɛn. Ba raar wee mi tëë mi di̱i̱t mi ci tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ. Biaŋä päl kä yɛn ji̱ media. Gɔaa ɣä amɔ kɛ guanan ta̱thi̱n but lɛl go̱o̱rɛ jɛ dee lɛ lɔ̱ŋ. Duɔl. Duɔl rut. Yɛn nuɔr wewni diaal la ruac gua̱a̱ mɔ yɛ lar ni mɛ. La kɔn ji̱thkun pal piny mi tɛm mi go̱o̱ri nɛ bia lat. Kɔ mi nin ram mi la jiɔn a wee cu wuɔr cu lɛl kä Nuer community, that's why ram mɔ jɛ nɛ Nuer wee. Yeah, thank you. Mi dɔŋ diɛn ɛ duŋ ŋa̱t ni, ɛ duŋ ŋa̱t ni te can lɛl cäŋ ɛ dan interview diɛn diɛn to kɛnɛ Plaza, Plaza ɣöö diɛn ɛ, ya, diɛn ɛ tin cal kɛ business advertisements ni diɛn ɛ kɛ to. Cɛ kɛ ben kap cuɔ̱ŋ kɛ just la, cɛ tɛ mɛ ca lar yɛ gör ŋän gör ba lɛ lɔŋ. Cɛ rɔɔdɛ jiɛl lɛ wä wi̱cɛ cɛ thiaŋ ɛlɔŋ gör rɔ dee lɛ lɔŋ ama dee relax. Ciɛ jɛn yɛn nɛy ti kɔn te kä li̱th bä yɛ wä lɛp kɛɛl kɛ gua̱a̱ cɛ lɛ lɔ̱ŋ tinɛ. Jɛn an go̱o̱rä namɔ. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn nöŋ raar yɛn ciɛ mali diaal. Okay. Mi ci my nickname la two ladies. Okay, go along. Go, thank you. Kɛlɛ dee tim dee ma lar ji̱. La lar ji̱ ni ciɛn wä ji̱ luɔth ji̱ wä ji̱ wä nuɔrä. Ciɛ jɛn. So thilɛ mi bä lar ji̱ mi jɛn my nickname is okay. Thilɛ riɛk ɛn ciöt gɔaa kä ŋä. Ŋäni ca jiɛn ma bä yɛ bä rɔɔdä ku ga̱r raar yɛn i̱ di kɔn cɛ mention. Yɛn ji̱ social media di kɔn cɛ mention. Wec gua̱a̱r ɛ pa̱a̱t kä latdan. Kä banɛ nɛy tin kɔn la go̱r kɛ jɛ dee dhɔran dee da̱a̱ kɛn gua̱a̱r tekɛ thi̱n. Banɛ kɛ cu moc kɛ puc. Kä jɛn bɛ nyuuth ɛ jɛ kɔn bä ɣöö mɛ lät kɔn nɛ ci ku pär teni kɔn nhɔk kɔn rɔ puc. Ciɛ jɛn mi tëë mi ci tuɔɔk kä kɔn kä ram kɛɛl kä nɛ kɔn kɔn in ca rɛ sacrifice. Banɛ jɛ nyuɔ̱th nhök. Ɛ cäŋ ci community dan ci society dan cɛ bä bä raar ɛ ben mɛmɛ bɛ lat kɔn banɛ yi̱ŋ lat. Kɔn ji̱ kɛ banɛ lat. Mani yɛn mani diɛ mani dapä diɛ rɔ bek ɛ nyaŋ ji̱n ciek kɛl mɛ rɛɛt mi lat ti cuŋä. Guɛl ni gat mak ba ŋut gɔk. Guɛl ni gat mɔ. Cɛ yi nyɔk mɛ ŋuaŋ a ji̱ nyɛ wee gɛkä. Yi ŋuaŋ. So guɛl ni gat dan. Duŋ di̱i̱t mak ba ŋut gɔk. Ala duŋ di̱i̱t mak ba ŋut gɔk. Ya. A brother Liam, cu diɛr ka gar ma dɔŋ. Gar ma dɔŋ ma go̱rɛ na pal mi di̱i̱t kä Nuer community la wee jɛn. Ŋa̱cä yɛn i̱ gua̱a̱ ram kɛl mi ŋa̱cä yɛn i̱ kuäärä. Tɛmɛ mɛ cɛ lɔcdɛ lɛ nyɔk tum ŋa̱ la kuäärä ŋa̱ ma lɛ kuäärä dɔ̱ŋ bi duŋ wecdɛ lɛ wä piny. Cɛ ŋɛ̈t dan ca dee go̱r dee bɛ lɔk ba ca bɛ lɔk. A tɛ wanɔ. Gɔaa kɛ jɛ cuarɛ diɛɛr kɛ jɛ a kuäärä wanɔ. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ben kɛ ŋa̱ raar bi rɔɔdɛ ku ga̱a̱ raar pi̱th kä yɛn diaal Kuɔth malä te kɛɛl kɛ yɛ ma yɛn diaal a päär yɛn i̱ diaal kɔn cä mention. Hello, Gat Yiëël, di ja̱ŋ diw. Mani ji̱n di ja̱ŋ dhaatu go̱o̱rɛ yio̱o̱ku. A go̱o̱rɛ yio̱o̱ku ji̱. Go̱o̱rɛ yio̱o̱ku ji̱n di ja̱ŋ ci dee pa̱r rueeni. Di ja̱ŋ guenɛ duŋ di̱i̱t mak ba ŋot gɔk. Ca kɔn dap duŋ di̱i̱t. Duŋ di̱i̱t ca dap Gat Yiëël go̱o̱rɛ yio̱o̱ku. Go̱o̱rɛ yio̱o̱ku. Go̱o̱rɛ yio̱o̱ku. Di ja̱ŋ cɛ yio̱o̱ku dee pa̱r ruee kä ti kä li̱th ti rɛy nɛn diaal kɔn la ruac. So ti ti kɛ kɛn kɔn bɛ kɛ ŋa̱ raar. Ani Kuoth malä ku te kɛɛl yɛ Division 20 Biba. Biba te thi̱n ciaŋ. Te kɛ ram mi ci ŋäc in buɔk mi naan ciaŋ a jɛ ci pa̱a̱r kun nɛn yɛ pa̱a̱r a di cɛ jɛ pa̱a̱r. Pa̱a̱r ni mëëdan ɛ cɛ ka̱c raar kɛ ŋa̱n ni kɛ ti kɔn ŋa̱c jɛ gɔaa wä pa̱a̱r cɔm ni jɛn ciɛ kɛ cɛ kään ciɛ. Ca kɔn dap duŋ di̱i̱t, di ja̱ŋ ca kɔn dap gat mi dho̱o̱l. So kuay lɛ go̱r kɔn diaal kɔn gaat diaal tin kɔn te ko̱r kä social media banɛ gat ɛmɛ guil. Ɛn raan tɛkɛ $10, $2, $3. Yio̱w diaal ti rɔ banɛ kɛ guil gatdan, banɛ gatdan. Welcome to the new world. Ca kɔn dap gat mi cual kɛ duŋ di̱i̱t mak ba ŋut gɔk. Yeah. So a jɛ reason ma bɛ kɛ kɔn raar ciɛ jɛn. Ya, a jɛ reason ɛn mɔ bɛ kɛ kɔn raar kä go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bia ŋa̱r kä lɛl. Ala sister du nɔmɔ gar ma a ji̱ lanɛ. A jɛ kɔ lar gar ma dɔŋ liŋ nɔmɔ. Ala ciek ɛmɔ nyimuɔɔr ɛmɔ. Ni ɣöö ca yɛ dap kɛɛl yɛn jɛ. Thilɛ mi nyuuth jɛ kä duŋ mi ci Kuoth jan jɛ kä wur mi ciek ji̱ kɔn nuɔ̱ɔ̱r dee nɛy tekɛ wur mi gɔaa lɔ̱ŋ tɛ lɔny mi bo̱o̱r lɔ̱ŋ. Ram mi gɔaa cɛ ciek kɛ ji̱ ni ɛ lat la lat kän kä mi lat. Ɛ nyam mi ca dap ro̱o̱l nuɔ̱ɔ̱ri. An bä Kuoth malä jɛ puɔth. Yɛn a ku la liŋ ala ji̱n ca la bɛ dan ya yä yɛn a ku ya la gatdä. Kuoth ciɛ dui̱r dan la ɣöö nyimuɔɔr mɔ derɛ jan yɛ kä wut. Nyimuɔɔr mɔ derɛ ja kä wut ni.